Okchun pran arideng pen apran kedam bang 27 ahem asor atum aphan cheque keronpon. Karbi Anglong Women Justice Forum mate KAWJF Khatkhati Lahorijan aro kesengpon. Borjan Chomna ketok Sing Terang arong along Hemphu Lokhimon adovan along Golden Jubilee mate Sertalin katalon. Balchal Langson along Silchar NIT along kecharlibom bang kethom atum lang kejang pen apran kedam. Aphrangsi birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non birta thanji abang Sami Ojang Terangpi, non arju-ik tha birta angton pen. Phaikuni niphai 8 arni Borjan MAC constituency keparlo Langvoku along kedamtang aningkan ahut Sarpo Teron arong along pen apap apun avepin pen bang 27 Karbi atum aphan apran karmutdet ahem asor atum aphan KAAC pen lakh 5 atangka a-cheque alo keronpon. Laso a-cheque keronpon amei along alohi aman pen Assam Minister Pijush Hazarika, MP Amarsing Tisso, KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang, MLA, EMs, MACs lapen kaprek kaprek manpeng kedo atum chetongdun. Karlitang Dhonsing Kro alangli ahem abitung atum ke tangka lakh 5 longponpo. Tisso Teron alangli hem asor atum. Hemprek amen pen apran kedam nang atum aphan KAAC pen kerap pajirponlo. Lasonsi dak Langvoku Sarpo Teron arong along okchun pran atum pen bang 27 Karbi atum aphan school hem arlo bengcheksi apran armutdet pu arjulongsi apap apun avepin pen apran kedam nang atum ahem asor atum aphan lakh 5 5 atangka a-cheque alo ronponlo pusi KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang pen mei along lamjaipon. আঠজনতো আগত 3 লাখ 3 লাখ দিয়া হৈ গ'ল। এতিয়া 2 লাখ 2 লাখ দিব আছে। 19 জনৰ কাৰণে আজি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ তৰফৰ পৰা এককালীন সাহায্য CEM discretionary ফাণ্ডৰ পৰা আমি 5 লাখ 5 লাখ টকা। তো এতিয়া নেক্সট বাজেট 5ত কুকি মিলিটেণ্টছবিলাক আলোচনা কৰিম বুলি ষ্টেট গভৰ্ণমেণ্টে আহিছে। আজি তেওঁলোকে আমাৰ কাৰ্বিসকলৰ লগত এই মিলিটেণ্টছবিলাক আহি হত্যা কৰিলে। গতিকে আমি নিন্দা কৰিছোঁ, এনেধৰণৰ ঘটনা যাতে কাৰ্বি আংলঙত নহয় আৰু কণ্ডেম কৰিছোঁ। ভৱিষ্যতে নহয়, আমি কাৰ্বি আংলঙত এতিয়া স্থায়ী শান্তি হৈছে, পাৰ্মানেণ্ট পিচ হৈছে, পাৰ্মানেণ্ট পিচ আমি সদায় ৰাখিবৰ কাৰণে আমি চেষ্টা কৰিম। গতিকে বেলেগ কাৰ্যসূচী নহয়, তেওঁলোকৰ কাৰণে আমি 5 লাখ টকা, 5 লাখ টকা আৰু লগতে মই যোৱাবাৰ আহিছিলোঁ ইয়াত কিছুমান ৰাস্তাৰ পৰা আৰম্ভ কৰি বেলেগ বেলেগ ধৰণৰ আঁচনি ৰাইজে নিৰ্মাণ কাম কৰি আছে, প্ৰায় ৰাস্তাৰ কাৰণে টেণ্ডাৰ কাম চলাই আছে। তেওঁলোকৰ যিবিলাকৰ ইয়াত মেমৰেণ্ডাম, ইয়াত কালচাৰেল হল লাগে, পুলিচৰ তাতে বনাই আছে, কনষ্ট্ৰাকশ্যনটো চলি আছে, আপোনালোকে দেখা পাইছে। গতিকে প্ৰতিশ্ৰুতিবিলাকত আগবঢ়াই পালন কৰিবৰ কাৰণে চেষ্টা কৰিম। আচ্ছা, ইয়াত পৰ্যটকসকলে আহে, আপোনালোক ইয়াতে টাৱাৰৰ খুব অসুবিধা হয়। সেইটোতো মই আজি মই ছেক্ৰেটাৰী আপোনালোকে অতি সোনকালে যাতে টাৱাৰটো ইয়াত জনাব পাৰিব। Thank you, sir. Pini Phaikuni niphai 8 arni Lahorijan PWD IB along Karbi Anglong Women Justice Forum KAWJF Khatkhati Lahorijan aro keseng amei kedopon. Sonsi jaimek along KAWJF ameiphi Violet Beypi pen kachepahemphupon amei along Priscilla Terangpi pensi alohi pachinipon. Alohi sarpo aman pen rat asai klembang Molen Teron chetongdunsi non Karbi Anglong along ingtangkring nimarli atum kesung keboi along ahokpet karjapdun thipthekji aphansi bidi sore pidun. Adunthu Women Empowerment lapen Khatkhati Lahorijan ahavar so-arlo atum keduk kesung pen kachepajokpon thekji aphansi bangso a-branch kesengpon pusi alanglitum penang pachinidun. Chedonsar pen maiphi Anjana Begum, dun maiphi Ranu Soni, kongchunbangphi Sweety Debnath, Sila Yadeb, rap kongchunbangphi Sahemchunbangphi Sultana Begum atum aphan arpu pekpon. Bokajan pen Rajibson Rongpi, Karbi Longri Abirta. Anke nelitum pini nanglitum athengno, nangtum channel athengno thot nelitum nanglitum angno birta chetakdun thuji alamthe lapulo. Nelitum pini tarik 8, 2025 November, pini Karbi Anglong Women Justice Forum dak Lahorijan aro mate a branch nangkeseng itum pini vanglo, lasi labangso aro mate labangso a branch abangke pini a president pen chenglok a member an tame dak nelitum chepekponlo. And alanglitum pen ajoksi anose ladak Lahorijan angkang along dak ako Karbi pu kali, kaprek kaprek akhei do, ladak do, lasi la kadokave akhei do-an sitame khei party dhorom song chipupepin pensi alanglitum so-arlo aphan, so-arlo kesung an, lapen non ove kimi itum border along kesung kopipi ma kedo la-an ke klemrappetpo pusi nelitum chesikponlo, lasi alanglitum sitame labangso arpu abang enponlo. Lasi alanglitum aphan sitame keklem kedam kadokave tame nelitum Central Committee pen sitame cherapdunpo thek-an ke. Lapen alanglitum aphan sitame methang akeng kacharjapji aphan labangso asong ansose pangtangpon thekji aphan ke nelitum ahin pen sitame cherapdunpo, alangtum sitame charjappo pusi pini labangso branch keseng, aro keseng along sitame alanglitum ta lamchak chepiponlo. Lason thakthaksi nelitum labangso Karbi Anglong Women Justice Forum asong pu abangke lake nelitum non amat ke nelitum si chetheklonglang. Akaprek atum labangso asong pen amen pen kam nangkeklemdun pu alam nelitum accept thekthedetji. Damtang ahut inut arloso do, Women Justice Forum pu amen pen penang an alang kimi longno keheno longno ta alangli klembombom, lasonsi nelitum amen pen enbom sitame alanglitum aphan nelitum chinine. Si alangliphan sitame nelitum laso channel pen nanglitum aphan puji, labangso asong abangke alang prabin pen labang pavedet nangji, athe lake nelitum kedotang asong penak, alangli kaprek asong amen kechir hala nelitum pudamde. Lasi puji, lasi labangso Karbi Anglong Women Justice Forum Lahorijan aro pen ansose Nagaland border angkang sitame akesung do-an, lapen akechokche do-an asai abangke kachepon, chepakengpon rappetji aphansi, kadokave aphan ta non kesengtang aro atum aphan an sitame nelitum Karbi Anglong arat do-an aphan sitame than pachiniponlo, halalo. Pini labangso kangvai a branch along nanglitum president secretary ma matang? President secretary a list abang mohet nanglitum aphan nangpiponpo, dak president ke non Magendra Begum, lapen vice president atum bang krepho an ke alangtum arpu enponlo. Mo la tokjir pen nanglitum aphan nangpiponpo, hala amen aphan kopi komat arpu ma, contact number koson ma labang nanglitum aphan nangpiponpo, hala abang. Child labour pen chenglok, early marriage pen chenglok, kaprek kaprek ladak anti drugs lahai dopik, lahai aphuthak anta non itum cherap-rappetpo pusi labangso aro sitame ladak senglo, lapen alanglitum aphan sitame labangso nelitum Central Committee pen keklem rappetji aphansi la kadokave asai langno an abangke un-an, thek-an, jakong do-an pen na neli pule nangli pulo itum chelangpet pensi lahai asai langno ke pavir nangpo pusi pini labangso branch tame itum isi angdeng do nangji, ajat akam keklem tame isi angdeng do nangji, lapen ahem do nangji apotsi labangso branch mate labangso aro abang nelitum pini abang sengpon. আমি women justice ফৰামৰ পৰা আজি মতলব জইন হৈছোঁ। আমি মতলব কম বয়সী বিয়া বা ড্ৰাগছ বা কোনো ফেমিলি কোনো প্ৰব্লেম এইবিলাক আমি মতলব সমাধান কৰিবৰ কাৰণে চেষ্টা কৰিম। সেইকাৰণে আমি আজি খাৰা হৈছোঁ। আপোনাৰ কি, মানে সভাপতি ন? প্ৰেচিডেণ্ট। প্ৰেচিডেণ্ট হয়। Borjan Chomna ketok Singterang arong along Golden Jubilee mate Sertalin mesen pen katalon. Bangso katalon along Tirikam ameiphu Borsing Ingti pen Phli Dovan ameiphu Mensing Terang atum chepatirpi ponsi mesen pen pachunpon. Ke Borsing Ingti. Chomna to Kali ahok lo lake. Advance Chirung lo. Katalon. Ek hopta lo inoda kachingri, edon ahem pen sika phone ta minimum. Sika phone ta kachingri pute ko-an lo unity. Ajakong apan kedo kachingri pute te. De hopta isi along sika phone lo tente chiklo jonong ko-an din lo sari din. Laso lapen khormamon adak 20 kedo. Toka. Aking tir kedo. 20 toka nangchelo inoda lo. Ijung langso. Anke, laso adovan nangsi don ko do pute. Ekon kampu aphan ke ningkan aramot hoise. Aru continue kori nang. Sirkep ra, throksirkep aningkan dak rong nangsenglo. Nang ana dovan tulu chingpulo, neli keklem cheng aningkan ta thanlo, chingpu ta chingpulo, sita memo pa chethan asalo. Poisa ta joma damde chirungpo, hamane ne ram lang-o, ne ram lang-o, komat pachila, theklong-o labang ke, sita me, non lahai chepareng tu. Sertalin abang netum ketalon pon pangchenglo. Pini, kethom. Kecheng arni lo, lapen penang. FB mate, mo pen di thane lo, social media lo. Netum kangkher methek pi. Amo vangve, laso a reels. Aputha, chelang muta amohor, alamthe. Methek pi dan lo pulo tangte, ne lahai boi, la, lo tum thap. Telong kilo. pu laso asai angdeng ta. Mena aron aphan deng, chingthang pen. Mena aron pen, kaprek kaprek alunji pen kekan kedun. Theklong ma theklong le Facebook along he. Nelitum la. Lokhimon aron aphan deng chipo, Hindi alun kan, kopi pini theklong ma theklong le. Lahai itum klemri. Non nelitum kedobom atum an sitame. Lokhimon adhorom apindeng pen ke dhorom alun kan inut. Lamki lam. Reels alam lo dhorom alun kan inut. Chiso nangpo. Lahai ta pachethang nang. Thang alam ave. Sitame dhorom apindeng chisi konane Karbi alun ta dhorom alun pen kaprek do mati. Lahai ke kan theklong lo. Lahai klemri. Laser, telong lo tangke lo pulo. Lalo, tangke son. Do-an chevangthupo lapen rat amei pi dukkhitpo. Lasi nelitum Sertalin apro, sai Lokhimon apindeng jongsi chingthang pen kanji pute lake Lokhimon aron alunjir. Lo pulo tangte. Pensi labang ke nanglitum kan-i dam chotji. Lalo. La Karbi. Ingdeng phli lake cherai lamthe phli ke pilo Lokhimon aron apindeng kethak. Ahirjume kadokave aphan ta. Arju tha dei. Along arat do-an aphan. Ne monaro arnisi ne nahok program pidun ta ne lasi ne mek pakanji. Do-an aphan ta ne. Kurupo atum apindeng ta non puta bojar kethak apindeng jangkhang kachi-i dopiklang. Longri asose. Sitame. Kechan. Penang an ningkan hini kethom pen theklonglo dovan committee atum ke sitame. Thang thang phok katalang. Phaikuni niphai nerkep arni NIT Silchar along kacharlibom atum Dima Hasao District Harangajao ahavar Bolchal langsun kejui kelangdam ahut kopai kelangno bangkethom atum laso alangsun along langjang chok amat apran damjuilo. Apran kedamjui atum Radhika Bihar asor, Surahat Rai lapen Sarva Kritika labang hini ke Uttar Pradesh asor pusi pangthekpon. NHDF atum pen adim along palidunsi kiri ketarlip asai dengponbomlo. Birta keripdunbom ahut ke abang arpum longponpelang. Pini abirta la-ansi kangtonlo, kardom.